Ci maar dee cuc jiäk nɔ kä tëë thi̱n. Kam ni puɔth nhial ma. Alo, Dɔla. Mal ma. Mal ma gɔaa, te di ya bak di. Ma cak bak mal ma duɔr ma cɛ yuat kɛ kat tɔt. Ok, thilɛ mishkila. Ma tak kɛ mishkila ma kɛ jɛn mɛɛdɛ mɛn ŋa̱c jɛn rɛɛk mɛ. A jɛn ay. Ɛ tɛmɛ cɛ tekɛ mishkila mi tɔt maar gan ma ca naŋ go̱r wal kɛ juey ni nyin gomɔ mi ci rɔ yuɔt thin. Ok. Maar cɛ mi̱th kɛ kuoth dhor kɛ liac. Ja duel wal tɛ ɛn go̱o̱r yio̱w ti ki̱n kɛ jɛn dhieec. Mi kakɛ ji̱ luäk kɛ ŋa̱c jɛ ji̱n mɛɛdɛ mɛn thil ram mi dɔ̱ŋ wä guic jɛ mi dee luäk ɛ asma. Gɔaa lɔŋ, ŋa lɛ ruac rɔ dɔlɔr. Ɛ diɛ? Kɔn ji̱ cieŋ. Ji̱n dee mar mi ŋa̱th ɛlɔ̱ŋ. La wä mi takɛ duɔ̱ɔ̱r dee kam ji̱ cay ri kuɔth. Bɛ rath tɛ dee ci ŋä yɔr kä thi mi tɛk ŋä gar maar. Ɛn thilɛ mishkilɛ mamadan bi puɔ̱nydɛ bɛ pual. Alɔ thi yio̱w ti yɛ ŋa̱ŋ ŋa̱ŋ ti dee. Gar maar. Ɛn jɛn a wä. Ɛ jɛn ji̱ ram a ŋa̱a̱th, ɛ jɛn ji̱ ram a ŋa̱a̱th. Ŋa̱c yɛ dɔlar, thiŋ a yio̱w at this moment, thiŋ a yio̱w in dee. Ma ta̱a̱ kɛ yio̱w ka̱n dee mishkilɛ mɔ dee rial kä mishkilɛ du, ɛ mishkilɛ dee bä. But ci ŋä jiäk ala ɣöö thiŋ a yio̱w in dee. Ɛn ɛn jɛn ɛn ɛ ba yɛ. Bi Kuoth bɛ puɔ̱nydɛ bɛ jakä bɛ pualä. Ɛn thilɛ mishkilɛ. Ala jɛn puɔ̱nydɛ la ɣöö tëë duel wal. Gɔaa, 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 bye, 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 gɔaa. Jɛn tëë duel wal ma kä cɛ tëë ni duel wal ma. Gaa duel puɔ̱n gaa, gaa, gaa ŋu gaa. Ka ga. Ka puɔn mɛ ga bä kɔŋ ni ga thil mi dɔŋ bä lat. Bä kɔŋ ni puɔn mɛ ni. Bä kɔŋ ni a ci ma dee cu ji̱ rɛɛk mɛ tathin. Puɔn mɛ bä kɔŋ ni. Bä kɔk kɛ cɛ den kɛ. Bä kɔŋ ni a wa kui̱rɛ. Malɛ? Malɛ gura. Gura ta phone mi gura de kɔk. Oh, okay. iPhone 14 Pro. Oh. Ɛn gura de kɔk. Jɛn. Gura phone ma tuɔk mɔ kɔk mɔ mal. Ya, ta kɛ mɛ kɛl, ta kɛ mɛ cu dɛ te kɛ rana mi te kɛ riɛk, mi gura de luak te rana mi te dul wal, mi gura de yio̱w gɔr, yio̱w ti ki̱n ti jɛn diɛ. Te kua cuɔc ɛlɔ̱ŋ gura. Nyɛn kɔk i̱ puɔn thuɔk mɔ kɛ jɛ? Nyɛn kɔk i̱ puɔn thuɔk mɔ kɛ jɛ. Cä kɛ ciɛ kɛn wat kä diaal. Mɛn mɛɛdɛ mi te ni wi̱c i̱ guɔ. Cä ruac kɛ jɛ. But cɛ jiök i̱ thilɛ mi te jɛ. Jɛn cä cuk go̱r bä kɔaŋ ni jɛn puɔn mɛn. Cɛ kua cuɔc i̱ di̱i̱t ɛ kuc. Mɛc thilɛ dee bɛ bä. Cɛ kua cuɔc. Kä ma duŋ i̱ ji̱ puɔndɛ. Pay ni ruac kua jɛ yɔr kɛ tɛ. Kɛ jɛ ram ɛn the last person. Ɣöö mi cɛ kɛn la kɛn ɛ luäk. Thilɛ mi dɔŋ mi dee guic. Ɛ jɛ ram mi pi̱th ni kɛɛl mi ca yɔt kä ɛ jɛ mi thilɛ mi tëë jɛ cɛ ci guic ni bä kɔaŋ ni puɔ̱ny ni puɔ̱ny. Cɛ bɛ jɛ lɔŋ gurä. Nyɛn ta̱a̱dɛ piny. Duŋ ɣöö lɛ la kam nambär ɛ dämuɔɔr. Mɛɛdu. Ɛn mɛɛdɛ. Ɔ. Jɛn ɛ nambär 07 37 21 17 93. Jɛ nambär ɛnɔ. Ɔ. Ka yɛ dɛ ka. Okay. Hello? Hello? Te di malɛ? Mal mi gɔaa. Na ka kɔn ŋa? Ɛnɛ ma, ɛnɛ. Okay. Hello, kɔn ŋa, kɔn ŋa, new number. Ma, ɛnɛ, te ben a new number kä ji̱. Ya, te ben a new number, ay. Oh. Te kä cɛ gɔaa, nɔŋ kɔn ma ji̱ lɛ kä ma ɛnɛ mi cɔw kui̱rɛ, te ŋa̱r mi ca ŋa̱r kui̱rɛ, gua̱a̱ mi ji̱ lɛ wi̱i̱ kamä gua̱a̱ ŋa̱r kɛ nɔmɔ. Hello, min ni ci kam number yani? Ciɛ kamä. Okay, te di malɛ? Mal mi gɔaa. Mal puɔ̱ny di jɔ? Mal puɔ̱ny di. Kulɛ yan ni kam i̱ jɔw di gɔaa lɔŋ nɛ? Yan di kui̱rɛ gɔaa. Anɔ? Kä cɛ gɔaa lɔŋ wä yɛn di wani? Ala cɛ gɔaa lɔŋ wä yɛn di? Wä nɛ yɛ gɔaa. Okay. Jɔw di yɛ gɔaa lɔŋ ni mal. Kä ca yɛn dee gɔaa lɔŋ. Wä di gɔaa rɔ dee lɛ ben kuduɔ̱ɔ̱ŋ. Kä thuɔ̱k ɛn ci na bath lɔŋ duɔ̱ɔ̱r. Ala kä ji̱n. Kä tëë ko̱o̱t dee ji̱ kä ji̱. Do̱ŋ ko̱o̱t ni ciɛ mɛckɛlɛ. Ɛl mɛn jɛn kärä kä mobile money account can dee jɛ kä thi̱n can dee ku ben. Oh. Pɛni ɔ bia ja. Tëëkɛ yur dee transfer dee jɛ kä ji̱n tɛɛ. Dee jɛ kɛ number. Gɔaa lɔŋ, gɔaa lɔŋ, gɔaa lɔŋ pɛn. Gɔaa. Gɔaa. Go̱r ben kä ji̱, go̱r ben, go̱r ben. La ci jur. Wala ci jur. Ci jur, ci jur, ci jur, ci jur. Nak mɔ kɔc, nak mɔ. Nak mɔ kɔc. Kɔc, kɔc, kɔc. Bia la dem ni siak. Lo, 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 ke ji̱ dɛ. Lo, lo, lo. Ɛnɛ, ɛnɛ. A new face. Ɛnɛ. Kä ci käm na bɛ party wä jɔr cu cɛn. Bɛ jɛ kɛ yo. Bɛ jɛ 50. Jɛn ni kɛ ma, jɛn ni kɛ, jɛn ni kɛ. Jɛ mɛn ci cɛ ja̱a̱n, cɛ ja̱a̱n number. La ti kɛ rɛ, kɛ wä rɛ, kɛ wä rɛ. Kɛ wä rɛ, kɛ wä rɛ. Hello, Nyamunga. Cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ go̱rɛ yio̱w cakɛ jek aa. Ɔ, cikɛ jɛ, ci jɛ kä yio̱w ti 50,000, aa? Cikɛ cop, cikɛ cop, ɛn ci lɔcdä tɛth. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ kur muɔ̱ɔ̱n rɔ muɔthɔr, biŋ jɛ ta̱a̱ li̱p nyimaar. Ay, go̱rɛ thɛl. Muɔ̱ɔ̱n rɔ muɔthɔr, ya. Cɛ thɛl riɛk cɛ ka̱ny ni däär wan kudu tɛ. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ, gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ta̱a̱ li̱p adu, aa? Gɔaa, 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 ji̱ jek ɛn aduɔ̱n. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ pɛth ni, pɛth ni nyimaar kiɛ nɛn, pɛth ni ɛlɔ̱ŋ. Ɔ, gɔaa. Ci la itɛ. Gɔaa. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kɛn ti kɛ yio̱w ca kɛ jakä ni kɔk kɛ jakä mobile money kä dun. Dee muɔɔr ŋäc yɛ rɔɔdun wän kä. Yio̱w, yio̱w cɛ kɛ jakä. Cɛ kɛ jakä. Tɛn ni kɛ kua jakä, kɛ kua jakä mobile money kɛ mobile money dun. Jɛn puɔ̱nydɛ maar jäkä kɛn yio̱w tɔ̱ni. Jɛn. Mɛth dämɛ mɛth ɛ yaŋ dɔ̱ la ŋa̱a̱bɛ. Jɛn gurɔ. Cɛ jäkä yio̱w. Wi̱i̱ yɛn jiök. Kä ca jiök dee ma luäk duel wal. Jäk ni tha̱a̱ŋkiɛn bi kɔn wä kɛ tha̱a̱ŋkiɛn, bi kɔn ni kudɛ. Ok. Dhɔriɛn thia̱kɛ, thia̱kɛ, bi kɔn kɛ cök. Oh. Kä cɛ gua. Jɛn nambɛr ɛn ɛmɛn. Oh. 0727 847397. Oh. Kä cɛ gua gur ha? Nya, cɛ message nɛ. Oh. Cɛ message nɛ. Oh. Ca nun kɛɛl. Gur ci lɔ tɛth ɛlɔ̱ŋ gur. Kuɔr ma di̱t ma ciɛ dee nyiak kɛ kui̱ mandan. Gur ci lɔ tɛth ɛlɔ̱ŋ. Dee a bɛc ɛlɔ̱ŋ gur. Mandan bi Kuoth ɛ poth. Mi ci latdɛ ni mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ji̱ ram kɛɛl mi ci mi gɔaa latdɛ tɛ kuan wun kɛɛl. Go̱o̱r wä bi kɔn. Gɛn. Yeah. Ŋa̱c dɔɔriɛn puɔ̱n. Oh, gɔaa. Diɛ. Cu. Ɛn ŋa wakɛ. Ɛ kul wa pap. Ma nyal jɛn bɛ ben ti dɛ. Ma ca gɛm bɛ thuk cuni. Gɛm bɛ wa ta cuni gɛm kɛn nyal di gɔn gɛm. Ma gɛm. Ni jɛ ni cu. Gan man. Ma ci la, ci la. Ma ci la. Ur jɛn. Nyal bɛ ben ti dɛ kɔ tɛ kɔ nɛn jɛ. Bɛ ben la thuɔk, bɛ ben la thuɔk. Dukuɛl cini ji̱ dɔ yo kɔn dee cu gɛr telephone dee lo cɛ ni lɛ ben. Dee kulɛ ŋa̱c. Mɛ dee ni ci. Ma jɛn go̱o̱r na. Cɛ ŋa pɔr jiök kä ji̱ ni ci ɛ cɛ kam ni bärä min kui̱ yɛ dha. Ci ni ŋa wakɛ. Ma, cukɛ. Ban ŋa̱r a yɔ, ban ŋa̱r a yɔ. Ma, cukɛ ba kɛ wur, wur. Ban ŋa̱r a yɔ. Ma nyal ben ti di. Gan ma lenda. Kalas. Kɛn na ŋa̱c nyin Kampala ti kɛ ti luɔk luɔk. Ɛŋa yɛ? A ji̱ ŋa? Cuɔr mi teni. Gat kä nyam ca jɛ wi̱i̱ ka̱n i̱ guic gat. Ma, Young Dollar. Ha? Young Dollar. Ha? Young Dollar ma nyam dan cɛ ben ma. Cɛ ben? A nyam bi gɔaa ki̱n ɛ cɛ ni cɛ rɔ cuk ca cuk. Kä nyam mi jiɛn mi kɔni. Kä gua̱n jɛ ni. Ɔ. Malɛ. Malɛ. Malɛ gɔaa. Malɛ gɔaa. Malɛ dee. I̱ mi gɔaa laŋ nɛ. Ay, ca gɔaa ni lɔŋ gɔaa. Fadal ya na nyot. Young Dollar. Ma, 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 ma. Ma, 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 ma. Dama, ŋa̱c rɔ dun. Ma. Kɛ mɔ. Ma, ma, ma de nyal lɛny ma, ma de nyal lɛny ma. Akɔ explain, akɔ explain, liŋ, akɔ explain, bro. Ma, ma de nyal lɛny ma. Ba ina shamba, akɔ explain, ŋu mushkila. Yɛn ŋa̱c rɔ dun ni gɔaa. Mama di jek ni nyal kɛ yio̱w ma ta̱r yɛ ma mi cɛ lat ji̱ ma. No, no, unicorn, unicorn. Unicorn. Ɛ kɔ explain ni ni. Unicorn ma pa jana ɛ ŋa. Ala mi na ni yio̱w di ŋa yɛ. Ti ŋa yio̱w ma ti ŋa rɛl ma tɔ̱ kɛ rɛl ma wa̱i̱ di. Ŋa yɛ ti ŋa yio̱w mi na ni ŋa yio̱w ti yio̱w. Pa kɛ jek ŋa ma bro. Bä dee lat, bä dee lat, ŋu bä dee lat kap kap. Ŋa ma bro ma. Ŋa time da cɛ di tuŋ wala ŋu. Bä dee lat, bä dee lat. Kan ma ɛn kan ma tëë ma tëë duel wal kan ma. Yɛ ŋɛɛr ni wä. Mɛ tëë duel wal gör kɛ yio̱w ti 50,000. Mɛ cɛ wut mɛ yɔr wut mɛ pi̱th ni kiɛ ni wal. Ma kuth ma thiec. Tëë ni kä babɛ. Tëë ni kä babɛ ni kä pi̱th weri. Tëë ni cua kɛ ti nyi ŋuan ti ni kɛ lat kiɛ. Ŋa jɛ mɛ dɛ. Mi go̱o̱rä luäk la luäkä jɛ. Mi go̱o̱rä luäk la luäkä. Mi cɛ ku cop tiaŋ ɣöö cɛ thil mi cɛ jek. Cɛ go̱o̱rä ɣöö wut ɛmɛ ɛ jɛn last option kä. Ɣöö ɛ jɛ ram ɛn bä thiec. Kɛ ɣöö dämaar. Mɛ ca thiec ɔ. Mɛ naan cɛ jiök thilɛ duɔ̱ɔ̱p. Mɛni wa cɛ ku kɛn ni puɔ̱nydɛ. Ay puɔ̱nydɛ ni mɛ la wa jɛ kɔk. Mɛni wa jɛ kɔk cɛ wä ji̱ rum kɔn jɛn gua̱r nyaal. Cɛ jiök mi kɔk puɔ̱ny gɔaa mɔ cɛ jiök ti maadu te duɔl wal. Nyamä cɛ jiök kä thil ram bi luäk. Cɛ jiök ti mɛt thin bat thilɛ duɔr ɛn wal. Cɛ jiök mɛt ma ti ma bi ma. Nyamä cɛ jiök. Cua nambɛrɛ ma cua kɛ jɛn dakan wala cua nambɛrɛ cua cu thok nyamä. Mɛ cɛ ti nambɛr thok nyamä. Cɛ nyamä ci nyamä jɛ yɔt kɛ. Ci nyamä jɛ yɔt kɛ. Wai di. Ci nyal jiök ɣöö nɛnɛ. Ɛn ram mi kɔr. Jäŋ ni yio̱w. Cu jaŋ ni nyal 50,000. 50,000 kɛ dɛ cɛ nyal. Cɛ kɛ jaŋ nyal. Ma, a thuɔk mi gal yala. A thuɔk, a thuɔk. Si gal yala ma cu cu. Ma cu ma cu ma. Lɔc kɔc, lɔc kɔc, lɔc kɔc, lɔc kɔc. Lɔc kɔc, lɔc kɔc, lɔc kɔc. Ma nyamɛ kɔn. Ma lɔc ci lɔc mɔl dɔŋ nɛ ma. Ma lɔc ci lɔc mɔl dɔŋ. Arɛdɛ. Ŋa mi na thiec yio̱w ma bro. Thiec yio̱w mi na. Ma ta̱a̱ liŋä, liŋä, liŋä yɔ senior. Mi na cɛ ŋa yɔrɛ kä. Kɛ run nɔ thiec yio̱w. Cuɔ̱ŋ ku bi yɔrɛ kä nyamɛ tɔt. A tɛkɛr mi cuk lɛ jɛ kä yio̱w lɔrä. Nɛn jɛ tɛkɛr mi cuk lɛ jɛ kä yio̱w di kam sin cuɔ kɔnyɛ jɛ kä nyamɛ tɔt can dee ben dee kɛ rɔ bi nɛn ɔ kakɛ rɔ bi nɛn. Nyamɛ jɛ cɛ na kua. Ma nyamɛ, ma nyamɛ, nyamɛ. Ka nyamɛ. Cɛ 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 awera. Awera.